that's the way it was. Happened so naturally, I did not know it was love. The next thing I felt was you holding me close. Monsieur Romain, what was I gonna do? Michel, and now we're flying through the stars. Consentez-vous à prendre Madame Isabelle Marie-Rose Simon. Madame Isabelle Marie-Rose, consentez-vous à prendre pour vous Monsieur Romuald Michel Hervé Delvaux? Oui. Tous les deux, on a bien senti. Au nom de la loi, nous déclarons Romuald Michel Hervé et Isabelle Marie-Rose unis par la loi. Bravo. I hope this night will last forever. Around me, we stare into each other's eyes, and what we see is no surprise. Got a feeling most of treasure, and a love so deep we cannot measure. D'avoir tous auprès de moi et de Romuald pour ce jour qui restera l'un des plus beaux de notre vie. Votre présence est essentielle et nous tenons à vous remercier de vous être déplacés, d'avoir tous répondu présent. Attends, souffle. Le stress. On dit souvent qu'on ne choisit pas sa famille. Pourtant, si j'avais eu ce choix à faire, je ne vois pas quel autre proche j'aurais aimé avoir à votre place. Je tiens aussi à remercier particulièrement mes parents. Oui, je confirme. Si je suis celle que Romuald a choisi d'épouser, c'est grâce à eux, à l'amour qu'ils m'ont appris à donner, à recevoir. Romuald, je souhaite aussi te dire merci. Merci pour me faire l'honneur d'être ta femme. Merci pour ton amour. Tu es ma joie, ma force, mon courage, ma raison de vivre, mon envie d'être heureuse.
Notre amour est si fort qu'avec toi à mes côtés, je sais que rien n'est impossible. C'est donc en ton honneur, mon cœur, et à la santé de tous nos convives, que je demande à tous de bien vouloir lever vos verres. À vous et à mon mari, merci. Bravo. Je ne me présenterai pas, car vous me connaissez tous. Si ce n'est pas le cas, c'est que vous êtes trompés de mariage. Comme vous le savez, après quelques années de vie commune et de grandes réflexions, Isabelle et moi avons décidé de nous marier. Isabelle a d'ailleurs pris un malin plaisir à me torturer pendant les préparatifs, avec des questions du style « La robe, tu la préfères blanche, blanc cassé ou blanc coquille d'œuf ?» Super important comme question, non? Oui. Moi, je ne savais même pas qu'il y avait plusieurs blancs. Alors j'ai essayé de répondre le mieux possible que je pouvais en lui disant... En lui disant, ma chérie, tous les blancs te vont si bien, choisis celui que tu préfères. J'aurais pu me relire. Hein. Choisis celui que tu trouveras le mieux, ça me fera une surprise. Mais tu seras toujours la plus belle. À mes yeux. Et ça a marché d'ailleurs, vous ne trouvez pas que le blanc qu'elle a choisi lui va si bien? Enfin, les préparatifs et la préparation du mariage n'est pas maintenant derrière nous. C'est avec un immense plaisir que Isabelle, c'est ça, et moi-même avons enfin réussi à nous marier aujourd'hui et devant vous. Nous sommes heureux de pouvoir partager ce jour de bonheur et de joie avec vous. Tout le bonheur que nous portons en ce moment dans nos cœurs, nous voulons le partager avec vous tous. Nous vous remercions au fond du cœur de faire de ce jour un moment unique. Le marié doit lever son verre, j'ai rien à boire. Donc... Le mariage est le plus beau jour, mais toujours le plus court. Une heure pour se marier, mais toute une vie pour s'aimer. Angelina. Tu me regardes et fais ton entrée. Premier regard, je suis charmé. Tu es un ange venu me tenter. Et je pourrais bien succomber. Entre nous, y'a le fuego, l'envie. Tant de désirs inassouvis. Si le désir est de la partie, me laisse pas solo. Venga a bailar, venga a bailar, venga a bailar.